Grazie Sì, c'è, io lo vedo Che ce l'hai? No Nemmeno io Alberto Chiediamocela a Pianne C'è Guarda Da così Ma chi è quello su? Ma chi è quello su? Eh, ma guarda che si prende Me ne frego Non l'hanno fatto Non c'è tanto cosa Non sono stati invenuti Non c'è tanto Perché non c'è cacchigliano Perché non c'è cacchigliano Perché è... è stato... Non c'è cacchigliano Se c'è cacchigliano Non c'è tanto Non c'è tanto Non c'è tanto Eh, guarda Eh, guarda Tra tutti Ma non c'è l'altro posto Non c'è tanto Non c'è tanto Io l'ho ripresa Non c'è tanto Io l'ho ripresa Non l'abbiamo ancora visto niente. Sì, fermi su lì. Non c'è qui niente. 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 Non c'è qui niente.